Fideo dosbarth chwith ar gyfer mathemateg a 2 uned 3. Cyfres rhifyddol. Cyfres o rhifau yw swm nifer o dermau olynol mewn dilyniant sy'n nydo nhw gyd i fyny. Cyfres rhifyddol yw swm nifer o dermau olynol mewn dilyniant rhifyddol. A oedd ni enghraifft yn y fideo blaenorol, lle roedd Wncl Nick yn rhoi 50 punt i'w nith ifanc Ayla ar ei phemblwydd cyntaf. Wedyn, oedd hi'n rhoi 10 punt yn ychwanegol i'r 50 punt pob blwyddyn. Felly, ar ei ail phemblwydd, oedd hi'n cael 60, a wedyn 70, ac yn y blaen tan oedd hi'n cyrraedd 18. A wedyn cawsom fformula ar gyfer yr unfed term, 50 plus n minus 1 lluosi 10, a dath ei 40 plus 10 n. A wedyn dethon ni o hyd i'r swm o roedd ei wncl wedi roi iddi yn ystod yr 18 blwyddyn i gyd yn 2,430 punt, gan ddefnyddio'r ffwythiant symio ar y cyfrifiannell. Ond mae yna ddull arall. Felly, bod S fod cyfanswm yn region Ayla wrth ei ewythr. Ar ei ddeunawfed penblwydd bydd yn derbyn 50 plus 17 lots o 10 punt yr un. So ddi'n cael 220 punt ar ei phemblwydd yn 18. Felly os ni'n ysgrifennu pob term, pob swm oedd hi'n cael ar bob penblwydd, 50 ar un cynta, 60 ar yr ail un, 70 ar y trydydd, ac yn y blaen, tan bod hi'n cyrraedd i 18fed, i 19fed penblwydd, a ddi'n cael 220. Na ni angen adio reina i fyny, heb gorffon neu nhw un ar ôl y llall. Felly, os ysgrifennwn ni'r swm un tuag yn ôl, felly dechrau gyda 220, wedyn 210, wedyn 200, ac yn y blaen nes bod ni'n cyrraedd 70, 60 a 50. Os ydw ni nawr colofn wrth golofn, felly mae 2S dyn ni, a bob tro ni'n ydo, ni'n cael 270. Felly 50 a 220 yw 270, 60 a 210 yw 270, ac yn y blaen, yr holl ffordd tan i ni gyrraedd y term ola. Mae bob penblwydd yn rhoi un term ar yr ochr dde, yr un term. Felly, mae yna 18 term, a mae 18 ohonyn nhw yn 270 ar y funed. 2S yn mynd i fod yn 18 lluosi 270. Felly, haneri hwnna, a ni'n cael 2, 4, 3 dim fel o'n i wedi cael o'r cyfrifiannell, gan ddefnyddio'r fformula sigma. Yn gyffredinol, gallwn ni wneud hwn a gweld fformula yn dod allan. Felly, o'r n term cyntaf mewn dilyniant rhifyddol, gyda term cyntaf A a'r gwahaniaeth cyffredin D. Felly'r term olaf, felly mae bwysig bod ni'n cael term olaf, galw hwnna'n L, bydd yr enfed term, a mae hwnna'n mynd i fod yn A plus N minus 1 D. A term ola ond 1 bydd L minus D. A'r term ola cyn hynny bydd L minus 2 D. Felly, os newn ni ysgrifennu'r termau i gyd, felly oedd A i ddechrau blwyddyn cynta, oedd A plus D yr ail un, A plus 2 D am y trydydd, ac yn y blaen, tan bod ni'n cyrraedd y tri ola, L minus 2 D, L minus D a'r term ola oedd L. Felly dyna'r termau i gyd rydyn ni angen. Felly ysgrifennu'r yna sianol. Felly mae L dyn ni, plus L minus D, plus L minus 2 D, ac yn y blaen, tan bod ni'n cyrraedd y tri term cynta, sef A plus 2 D, A plus D a A. Adio'r ein i fyny, fel wnaethon ni gynne, felly mae gyda ni 2 swm i n,
yn haflu a plus L, a plus d plus L minus d sy'n rhoi a plus L. A plus 2d plus L minus 2d yn rhoi a plus L. Ac yn y blaen, tan i ni gyrraedd y triola, felly L minus 2d plus a plus 2d yn rhoi a plus L. L minus d, a plus a plus d, a plus L, a plus L. Felly mae n term yma, yr un peth, yn a plus L. Felly mae dwy Sn, dwy swm i n term, yn n gwaith a plus L. Hynny yw, mae'r swm i n term yn hanner n a plus L. Nawr mae hwnna yn fformula pwysig. Mae'r fformula gyda ni am yr enfed term. Mae fformula gyda ni am y swm i n gyda'r term ola. A wedyn gallwn ni roi yn lle L a plus n minus 1d. Felly casglu'r ddwy a, mae gyda ni swm i n yn hanner n 2a plus n minus 1d. Felly mae'r fformula yna gyda ni, ar gyfer swm i n. Mae hyn yn profi bod swm i n o'r n term cyntaf mewn cyfres rhyfeddol gyda'r term cyntaf a gwahaniaeth cyffredin d yn cael ei roi gan Sn yn haflu hanner n a plus L, lle L oedd y term ola. Neu, os ni ddim yn gwybod y term ola, ni'n gweud bod y swm i n yn hanner n, neu n dros 2, 2a plus n minus 1 d. Enghraifft. Darganfyddwch swm y gyfres rhyfeddol, cyfres cofiwch oedd dilyniant le mae bob term yn cael ei adio. Felly 1 plus 3 plus 5 plus 7 plus yr holl ffordd i 999. Felly ni'n gwybod y term cyntaf, ni'n gwybod y gwahaniaeth gyffredin, a ni'n gwybod y term ola yma. Felly'r term ola yw'r enfed term, sy'n a plus n minus 1d. So, 1 yw a, n minus 1 lluos i 2, a ni'n gallu tynnu 1 o 999 i 998, yn rhoi 2 n minus 1, rhannu dy 2, a wedyn adio 1, rhannu dy 2, ni'n cael 499, adio 1, ni'n cael 500 ar gyfer n. Felly mae 500 term gyda ni. Nawr ni angen y swm, felly ni'n gosod beth ni'n gwybod mewn i'r fformula ar gyfer swm. Felly swm i 500 term ni'n gwybod sydd gyda ni yw hanner n, sef hanner 500, lluosi 1, y term cyntaf plus y term ola, ni'n mynd i ddefnyddio, felly 1 plus 999 sy'n 1000, hanner 500, lluosi 1000, a ni'n cael 250,000 yw swm y gyfres yna. Pob odrif yw'r yna. Enghraifft 2. Mae Osten wedi datblygu cynllun ffitrwydd, lle bydd yn rhedeg bob dydd am 6 wythnos. Ar y diwrnod cyntaf bydd yn rhedeg 800 metr. Wedyn, ar bob diwrnod olynol, bydd yn rhedeg 20 metr yn ychwanegol. Pa mor bell bydd yn rhedeg ar ei degfed diwrnod ar 20? 30 yw hwnna o'i gynllun ffitrwydd. A wedyn beth yw cyfanswm a pellter bydd wedi rhedeg yn ystod y cynllun 6 wythnos. Felly, os gysodwn ni dy yn fel y pellter sy'n cael ei deithio ar yr enfed diwrnod, felly mae rhifau dy 1, dy 2 ac yn y blaen yn ffurfio dyrluniant rhyfeddol gyda'r term cyntaf a yn 800 a'r gwahaniaeth cyffredin dy yn 20. Felly ar yr degfed ar 20 ddiwrnod, a plus n minus 1 dy yw'n fformula ni am enfed term. Felly a yw 800 plus n minus 1 yw 29 lluosi 20, a ni'n cael 1380 metr. Mae'n rhedeg ar ei
20 diwrnod. Beth yw cyfanswm y pellter nesaf? Felly, cyfanswm y pellter mewn 6 wythnos, bydd 42 diwrnod gyda ni. Felly, ni angen y fformwla hanner n lluosi 2a plus n minus 1d yn mynd i fod yn hanner n yn 42, 2a, y term cyntaf yw 800 plus n minus 1 sef 41 lluosi d sy'n 20. Felly gweithio hwnna mas a ni'n cael 50,820 metr yn ystod y 6 wythnos. Enghraifft 3. Mae gan dilyniant rhifyddol 5 fel y term cyntaf ac 14 fel y seithfed term. Darganfyddwch swm y 60 term cyntaf yn y dilyniant a wedyn sawl term o'r dilyniant sy'n rhaid ei adio at ei gilydd mwyn i'r cyfanswm fod yn fwy na 5,000. Felly, ni'n gwybod bod y term cyntaf yn 5 a bod y seithfed term, sef a plus 6d wedyn, yn 14. Felly, ni'n gallu gosod 5 fel term cyntaf a ni'n gallu dod o hyd i d, so bydd d yn 1.5. Ac yr gwahaniaeth gyffredin yn 1.5. Felly, darganfyddwch swm y 60 term cyntaf. Felly, ni angen swm, dyna fformwla mae swm, hanner n lluosi 2a plus n minus 1d. Felly, swm i 60 yw hanner 60, 2 lluosi 5, plus n minus 1, sef 59, lluosir d, y gwahaniaeth gyffredin, yn 1.5. Gweithio hwnna allan, a ni'n cael 2,955. Sawl term o dilyniant sy'n rhaid adio at ei gilydd mwyn y cyfanswm fod yn fwy na 5,000. Felly ni angen y swm i n term fod yn fwy na 5,000. Felly fformwla am y swm yw hanner n, ni gyd ni'n gwybod n, yw 2 lluosi 5, y term cyntaf, plus n minus 1 lluosi 1.5. Ni angen hwnna fod yn fwy na 5,000. Felly, os cymeru ni 2 lluosi 5 yn 10, tynnu 1.5, so mae 1.5 n minus 1.5 yn rhoi 8.5 dyn ni ar ddechrau'r bracet yma, plus 1.5 n. Felly mae n dyn ni, n dyn ni. I gael yr n sgwar yn gyntaf, mae hanner n lluosi 1.5 n yn mynd i roi 0.75 n sgwar. Wedyn hanner n lluosi 8.5 yn rhoi 4.25 n a dod ar 5,000 draw minus 5,000 yn fwy na 0. Felly mae gyda ni hafaliad cwadratig, wel anhafaledd cwadratig n sgwar n a rhif. Felly ni'n gallu gosod hwnna yn y cyfrifiannell a i gosod yn hafal i 0 ni gael yr pwyntiau y terfannol. Felly mae 78.9 gyda ni neu 84.5 os y'n ni'n hafal i 0. Ni angen yr un positif. Felly dyna yn graff ni. Ni angen yr un positif, 78.9. Felly datrisiad i gael e'n fwy na 0, bydd ni angen bod x yn fwy na 78.9. Ni ddim angen yr un negatif, ni gyw n, mae n yn ddiliniant, felly mae fe fod yn gyfanrif positif. Felly ni'n mynd i adio 79 term i gael y cyfanswm yn fwy na 5,000. Edrychwch ar y cwestiwn a triwch feddwl beth bydd angen i ddatrys unrhyw broblem bach anodd fel da.